hvítum rauðum búningum náðu uppkastinu káringar í hvítum bólum og svörtum buxum. Og hér Pálmar Sigurðsson, aðaldriðfjöruliður Haukunum fjögur, Ívar Webster, Reynir Körfuskot og það eru káringar sem ná frákastinu. Og hér eru komna að stað. Káringar tefla fram ungu og lít reyndu liði. Nú leikreyndasti leikmaður káringa er þjálfarinn Jón Sigurðsson sem núna boltan og hann hækkaði meðalaldur liðsins allverulega þegar hann hóf að leika með liðinu að nýju. En hér er einn af ungu leikmannum, Þorsteinn Gunnarsson, kemst inn í sendingu Hauka og skorar fyrstu körfu leiksins 2-0 fyrir KR. Hauka komast aftur, Pálmar Sigurðsson númer 4, Ívar Webster númer 13 og Halldór Markússon hittir beint ofan í staðin jöfn 2-2. Haukar höfðu að baki erfiða úrslita viðureign við Njarðvíkinga Íslandsmeistaratitilinn og voru enn á ný komnir í úrslitaleik að þessu sinni í bikarkeppni Körfuknattleikssambands Íslands. Káringar hafa unnið bikarinn oftast allra félaga hér á landi. Haukar hafa enn ekki náð bikarnum eða meistaratitli Körfuknattleik. Og hér Pálmar enn einu sinni og Kristinn Kristinsson skorar hér fyrir Hauka, 4-2 fyrir Hauka. Þá eru Þorsteinn Gunnarsson, númer 6 í liði Káringa og Jón Sigurðsson, númer 5, Þorsteinn aftur og það er dæmt villa á Káringa. Einnig Káringa var sennilega meir en 3 sekúndur undir körfu Hauka, það má ekki. Halldór Markússon bætir hér 2 stigum fyrir lið fyrir Hauka og staðan orðin 6-2. Haukar byrja leikinn mjög vel. Jón Sigurðsson káringur, Andrés Einarsson nummer 10, Birgir Mikaelsson nummer 15 og boltinn beint ofan í 6-4. Og káringar voru fljótir að ná boltanum í þessar sókn Hauka og Birgir Mikaelsson er hér öðru sinni með fallegt skot og hann hefur þá jafnað metin 6-6. Og nú eru 3 mínútur liðnar af þessum úrslitaleik bikarkeppninnar í körfuknattleik. Hér Ívar Webster og hann hittir líka beint ofan í körfuna, 8-6 fyrir Hauka. Þessi leikur byrjar vel og Haukar leggja hér að stað og sem fyrir er það Pálmar Sigurðsson sem hefur sóknarlótina. Pálmar var kjörinn besti leikmaður úrslita viðureignarinnar við Njarðvíkinga og hér bæta Haukar við enn við 2 stigum. Ólafur Rafnsson var þarna frýr undir körfu káringa og staðan klórin 10-6 og Ólafur fær 1 vítaskot að auki. Og Ólafur hitti ekki vítaskotinu en Ívar Webster harður í frákastunum. Glæsilega gert hjá Webster, fylgdi hann vel og eftir og hann bætti öðrum 2 stigum við fyrir Hauka, 12-6. 6 stiga munur við strax í upphafi þessa úrslitaleiks bikarkeppninnar. Káringar og Haukar léku 4 sinnum í úrvalsdeildinni í vetur og fóru Haukar jafnan með sigur á hólmi. Hér spreytir Þorsteinn Gunnarsson sig á langskoti, hittir ekki en það er Birgir Mikaelsson sem nær boltanum og skorar körfu fyrir KR. En gendur tekið hér, langskot frá Þorsteinni, það er hart barist þarna undir körfu Hauka, Guðmundur Guðnason og Birgir Mikaelsson ná boltanum og það er Birgir sem skorar 2 stig fyrir KR og staðan 12-8. Káringar komur aftur í sók, Þorsteinn Gunnarsson, Guðni Guðnarsson nummer 14, Matthías Einarsson, hann hittir ekki, en
brotið á Guðuna sinni. Káring, hann fær tvö vítaskot. Guðinu hittir ekki úr fyrraskotinu. Guðinu hefur komið mjög óvart í vetur. Hann hefur lengst af verið stigahæstur Káringa í úrvalsdeildinni og hann hitti hér úr síðara vítaskotinu og staðan þá 12-9 fyrir Hauka. Hér er Pálmar Sigurðsson með skot og boltinn beint ofan í 14-9. Löng sending af Káringum út af Haukar er innkastið. 14-9, 5 stiga munur og 5 mínútur liðnar af leiknum. Pálmar. Nýsefnu sending, Jón Sigurðssonar, boltanum brunar hér upp og upp að hverfu Hauka. Staðan þá 14-11. Gamla kempan Jón Sigurðsson er enn og ný hér í úrslitaleik. Ég fyrst til úrslitaðum bikarinn árið 1975. Og er hér enn á fleygiferð. En hér skorar Kristinn Kristinsson. Hún er sjö hjá Haukum. Á geta körfu, staðan þá orðin 16-11. Munur hann aftur 5 stig. Urdin Mikaelsson. Með fallið skot 16-13. Leikurinn hefur verið vel leikinn til þessa. Leikmenn ágætlega hittnir og hér er Ívar Webster með húkskot og hann er frákastinu og dómarnir dæma villu á Káringa og Ívar Webster fær vítaskot. Bóttinn byggt ofan í, Ívar Webster bætir hér einu stigi við fyrir Hauka. Og síðan öðru staðan 18-13 fyrir Hauka. Þóra Birgir Mikaelsson, káringur númer 15, sendingu undir körfuna Matthías Einarsson. Og Haukarn á boltanum. Pálmar brunar hér upp og það er brotið á honum og tvö vítaskot. Og Pálmar hittir úr fyrraskotinu. Pálmar er mjög hittinn í vítaskotum. Þið sjáum að hér bætir hann öðru stigi við, staðan orðið 20-13. Sjö stiga munur Haukum í vil. Sigurðsson, Guðni Guðnason, Káringur og hér er Ólafur Guðmundsson, Birgir Jóhannsson, Birgir Jóhannsson númer 9 hjá Káir og það var brotið á honum og Birgir spreyti sig hér á vítaskotum. Birgir hittir ekki úr fyrraskotinu. Káringar virðist ekki eins hittnir og Haukar úr vítaskotum. Það fengið fjögur vítaskot og skoraði tveimur. Hér skoraði Birgir úr síðaraskoti sínu og staðan 20-14 fyrir Haukar 60 munur. Og það er bara 7 mínútur liðnar að leiknum. Káringar bruna hér fram. Það er Jón Sigurðsson sem er frýr og hann skorar. Jón Sigurðsson skora hér úr hraðaupphlaupi. 20-16, munurinn þá komið niður í 4 stig. Og Jón fær að sjálfsögðu eitt vítaskot að auki, það var brotið á honum. Og Jón skorar þá 3 stig í þessari sókn. Bætir hér einu stigi við úr vítaskotinu
og staðan 2017 munum þá aðeins 3 stig haukum í hag. Hér ég var Webster og Jón Sigurðsson náði hér boltanum af Halldóri Markússyni og Þorsteinn Gunnarsson skorar fyrir KR 2 stig á mununa þess 1 stig 2019. KR-ingar virðast allir vera hressast og hér er Pálmar, reynir skot aftur fyrir sig og Ívar Webster harður í frákastanum. Lúrði hér undir körfu KR-inga, náði frákastinu og skorar 2 stig 22-19. KR-ingar ráða greinilega ekki við Ívar Webster. Hér er Guðni Guðnason, fylgir vel á eftir. Munurinn aftur 1 stig 22-21. Haukar eiga innkastið. Hálfdán, Pálmar. Hálfdán aftur. Ívar Webster. Pálmar, Kristinn, Hálfdán á Webster. Góðu samleikur hjá Haukum og síðan gott skot frá Ívari Webster. 24-21. 3 stiga munur. Hér kemur Jón Sigurðsson að fleygiferð. Sendir boltann á Birgi Mikkelsson og hann skorar. 24-23. Munurinn aðeins 1 stig. Ólafur Rafsson, nr. 6, með sendingu á Webster. Og nú hittir Webster ekki, nær boltanum aftur. Og Pálmar með skot af löngu færi, fram hjá körfunni. Og nú geta KR-ingar komist yfir. Og það gera þeir. Falleg sending frá Jón Sigurðssyni. Á Guðna Guðnason og hann skorar 2 stig fyrir KR, 24-25. Pálmar Sigurðsson svarar jafnharðan fyrir Hauka, 26-25. Þorsteinn Gunnarsson KR-ingur og Rafsson til varnar. Birgir Mikkelsson, 15. Birgir með skot og hittir boltinn beint ofan í. Og KR-ingar hafa þá komist 1 stig. Hér er KR-ingar enn í sókn. Birgir. Þorsteinn. Boltinn beint ofan í. Og þetta langa skot gaf KR-ingum 3 stig og það gerði reyndar skot Birgis áðan og nú hafa KR-ingar skyndilega komist 7 stigum yfir. Þeir skoruðu tvívegis langskotum, fengu fyrir það 6 stig og það er munurinn minna og þá er munurinn 7 stig KR-ingum yfir, 33-26. Mikla sveiflur í körfuknattleik. Það er vel gengur, þar líði ekki langan tíma til þess að vinna upp mun og ná jafnvel góðu forskoti. Og nú þurfa Haukar að vinna upp þetta forskot KR-inga, Halldór Markússon. Það er Birgir sem er boltanum. Og missar hann aftur og Henning með sendingu. Fram og það dæma nú dómararnir. Það eru Haukar sem fá boltan og hér missa þeir hann. Og enn komu Haukar, Henning á Kristinn. Og KR-ingar eiga nú skotrétt.
staðan 33-26. Brotið á Káring og það er Ólafur Guðmundsson nr. 11 sem fær eitt vítaskot og hann hittir ekki og fer nær frákastinu. Birgir Káringu nr. 9 og haukar allt í kringum hann og það er brotið á Birgi og hann fær vítaskot, tvö vítaskot. Og nú kemur Jón Sigurðsson inn á vellin aftur. Jón Sigurðsson var utan allan við síðustu mínunnar. En það er Birgir Jóhannsson sem hér skorar úr fyrra vítaskoti sínu. 34-26. Mununum þá orðin 8 stig Káringum yfir. Og Birgir skorar aftur. 35-26. Hálfdán, Haukum. Það er átta, hann missir hér boltan, það er Jón Sigurðsson sem hrækir boltan af Hálfdáni og skorar hlutið fyrir Káringa, 37-26, munurinn orðin 11 stig. Og nú blæs ekki byrjulega fyrir Hauka. Í þessum úrslitaleik bikarkeppninnar 11 stig að munur, Káringum í hag, Káringum hefur gengið allt í haginn. Hér er Henning Henningsson nr. 5 undir hérna ströngu Kristinn Henning aftur eins og Haukar viti ekki hvað þeir eru að gera við boltan nú. Og þá koma þeir inn á aftur Ívar Webster í Haukum nr. 13 og Pálmar Sigurðsson nr. 4. Einar Bollarsson sér að eitthvað verður að skeða næstu mínútur, 11 stiga munur, Káringum er vel og Pálmar Sigurðsson hefur fengið góð ráð hjá Einari og skorað hér 2 stig fyrir Hauka. Þetta er 8-37 er staðan, 9 stiga munur. Birgir Mikalsson Káringur, Jón Sigurðsson. Birgir aftur. Og ekki fór boltinn ofan í, en það er Ívar Webster sem nær frákastinu. Jafnvígur í vörn og sókn hjá Haukum. Geysilega sterkur undir körfunum. Og þá kannski einhver með sérlega undir eigin körfu. Hér er Webster. Og Pálmar. Og þetta skot beint góðan í frá Ólafur Absinni. Langskot utan teiks, 3 stig. Og nú saxa Haukar á forskot Káringa. Munurinn er þá aðeins 6 stig, 31-37. En Birgir Mikalsson skora hér úr vítaskoti fyrir Káringa. 31-38. Og nú eru tæpar 4 mínútur til loka fyrirhálfleiks. Webster. Fallega sendingu. Og hér fór boltinn ofan í, það var Ívar Ásgrímsson, númer 12, sem skoraði fallega körfu. Þetta er góða sendingur frá Webster, 33-39, munurinn komin yfir 60 aftur. Birgir Mikalsson skora hér, þessi karfa ekki gild. Boltinn komin út fyrir endalínu og Haukar eiga því innkastið. Webster. Við missum það sendingu, sjálfgjaf sjó og Birgir Mikalsson bruna fram og skorar tröðstig fyrir KR, 41-33. Og næsta sókn var brotið á Ívari Ásgrímssyni. Já, við settum inn endurtekninguna. Og hér skorar Ívar úr fyrra vítaskoti sínu.
og hann dætir öðru stigi við, munum þá aftur 60, 41, 35 fyrir KR. Sigurðsson missir boltan, það Pálmar sem nær honum og sendir fram á Henning og Henning vinkar munn í 4 stig, 41, 37. Jón kominn aftur og fram. Guðni Guðnason í 14 hjá KR. Og hér skorar Matthías Einarsson fyrir KR-inga, 43, 37. Ívar Webster, eftirleikurinn auðveldur. KR-ingar ráði ekkert við Ívar Webster undir körfu sinni. Og hér skoraði Ívar tvö stig, 43-39. Matthías KR-ingur Guðni. Guðni hittir, 45-39. En halda KR-ingar 6 stiga mun. Og aðeins ein mínútu til loka fyrirháleiks. Þegar að Pálmar Sigurðsson skorar fallega körfu. Það nú mörkunum að hann fengið 3 stig fyrir hann, en hann fékk 2. 45-41. KR-ingar komnir sókn aftur. Birgir. Birgir ekki. Ívar nær frákastinu. Og hér kemur Pálmar. Og hér tókst Guðna Guðnarssonin á frákastinu. Og Matthías Einarsson skorar fyrsti fyrir KR-inga, 47-41, aðeins nokkra sekúndur eftir að fyrirháleik. Og það var Rafnsson, Haukum, Pálmar og Þorsteinn Gunnarsson KR-ingur. En hér getum við flauta tímavarðar. Staðan í leikhléi í þessum úrslitaleik bikarkeppninnar í körfuknattleik er KR 47. Haukar 41 og þá hefjum við síðari hálfleik. 60 munur KR-ingum í vil og sennilega hefur nú Einar Bollason talað hressilega yfir hausamótunum og haukunum sínum í leikhléi. Þeir byrja leikinn vel, það er Ívar Webster sem hér skorar fyrstu körfuna í síðari hálfleik og minkar munin í 4 stig, 47-43. Þessi sótt KR-inga bara ekki árangur. Haukar komnir á stað aftur. Pálmar. Og Ívar Webster. Glæsilega sending á Kristinn Kristinsson. Glæsilega gert staðan 47-45. Tveggja stiga munur. Sigurðsson og hér skoraði Þorsteinn Gunnarsson fallega körfu fyrir KR 49-45 og Kristinn Kristinsson svara jafn harðan fyrir Hauka 49-47 Jón og Birgir Mikalsson Guðni Guðnarsson hann hittir 51-47 fyrir KR. Pálmar. Og hann leikur sama leik. Halli Karfa. 51-49. Munur þá aftur 2 stig. Nú eru 4 mínútur liðnar af síðari hálfleik. Góðu samlingur hjá KR-ingum og boltinn ofan í. Tippt hjá 3-49, það var Guðni Guðnason sem skoraði þessa körfu fyrir KR. Við erum þá 4 stig og hér er Ívar Webster undir körfu KR-inga og KR-inga ná ekki stöðvan. Fremur en svo oft áður þessum leik sjáum þessa körfu endurtekna. 3 KR-ingar reyna að það verjast Ívari Webster en það tekst ekki
53-51 og ekki gekk þetta upp hjá Káringum. Haukar Bruna hér fram aftur, Henning á Webster. Og Webster hittir aftur, 53-53. Ívar Webster reynt óstöðvandi í þessum leik, hann hefur jafnað sér metin. 6 mínútur eru liðnar af síðari hálfleik. Jón Sigurðsson. Jón stjórnar leik Káringa og reynir að gefa mungu nemendur sínum góð ráð í leiðinni. Guðni Guðmundsson reyndi körfuskot. Hitti ekki og það var Henning sem náði frákastinu. Og missi hér boltan. Káringa missa út af, Haukar eiga innkastið. Pálmar. Hálfdán, Webster, Pálmar aftur og Hálfdán. Þar var hann góð, 55-53. Hálfdán Markússon hefur þá náð tveggja stiga forskoti fyrir Hauka. Haukar hafa leikið mjög vel nú í upphafi síðari hálfleiks, unnið upp 6 stiga forskot Káringa og náð 2 stiga forskoti sjálfir. Og hver nær nú boltanum hér, Kristinn Kristinsson? Nei, hann náði hann ekki, það var Káringunum Birgir Jóhannsson sem náði fyrst boltanum og Ívar Webster síðan frákastinu. Pálmar. Hálfdán og Webster. Jú, skot, hittir ekki. Það er Birgir Mikkelsson sem nær frákastinu og Jón Sigurðsson hefur hér sók og Þorsteinn Gunnarsson. Jón aftur. Fínt á Pálmar. En það kom ekki að sök. Hér fær Jón Sigurðsson knöttinn óvænt og jafnar metinn 55-55. En sóknarvilla á Hauka. Svo það er Kristinn Albertsson gefur rétur um merki um villuna. Það þýðir ekkert að beita olnbogunum sókninni. Þorsteinn Gunnarsson Káringur hittir hér beint ofan í körfu Hauka. 57-55, Káringar hafa þá komist yfir aftur. Og nú er síðari hálfleikur tæplega hálfnaður. Villa á Káringa, Haukar í innkast. Hér kemur Þorsteinn Gunnarsson Káringur. Birgir. Og dæmt villa á Ívar Webster. Káringar eiga innkastið. Jón Sigurðsson. Þorsteinn. Og Jón aftur. Við sendingum á Guðuna. Og það er Kristinn Kristinsson sem stökk hæst undir körfunni. Náði frá kastinu. Pálmar og Henningum skot, hittir ekki og Jón Sigurðsson stendur henni ströngu, þá Þorsteinn Gunnarsson og Káringa missa boltan, Pálmar þrýstir fram og hér skorar Henning Henningsson, 2 stig fyrir Hauka, staðan þá jöfn 57-57 og um leið og Henning skoraði körfuna var brotið á honum, það fær eitt vítaskotið auki og getur þá þar með komið Haukum yfir. Það gerir Henning 57-58, einstigsmunur Haukum yfir og nú er
síðar hálfleikur, hálfnaður. Þorsteinn Gunnarsson, káringur. Og Guðni Guðnason, káringar reyna að finna slugu á vörn Hauka. Þetta verjast nú mjög vel. Það er litla hér á Kristinn Kristinsson, nr. 7. En sem við sáum á merki dómarans, káringar í innkastið. Og sem fyrr er Ívar Webster einráður undir körfunum. Haukar komið á staða 9. Staðan 57-58, Haukar eitt stig yfir. Þorsteinn Gunnarsson, Guðni, en Geir Jóhannsson misti hér að boltanum og Haukar eiga innkastið. Leikurinn hefur dottið nokkuð niður nú um miðbik síðari hálfleiks, kannski er það taugar leikmenn að segja með þessu varnar að segja til sín, en ekki taugarnar hjá Ívari Webster, hann tróð hér boltanum í körfu káringa með tilþrifum. Og þá hafa Haukar þriggja stiga forskot 60-57. Birgir Káringur, hann hittir 59-60, munurinn aftur eitt stig. Pálmar. Og Kristinn. Missi boltan út af, káringar í innkastið og nú geta káringar komist yfir aftur. Kostið og Henning Henningsson er brotlegur, dæmdu illa á Henning og káringar í innkast. Kostið. Gota löngu færi og fær hér boltan aftur. Þá er Birgir Mikaelsson. Hann hittir beint ofinn í hverju Haukan, 61-60, káringar hafa þá komist yfir aftur. Pálmar fyrir liði Hauka, Henning. Og hér sjáum við Ívar Webster. Fylgja vel eftir og vippa boltanum í körfu káringa eftir skot frá Kristni. Haukar eitt stig yfir, 61-62. Káringar hitta ekki en þá er Haukar sem settu boltan út af og káringar yfir því innkastið. Glæfraleg sending á Birgi Mikaelssyni og Pálmar hér frýr. Brotið á honum, Þorsteinn Gunnarsson brotlegur og Pálmar fær því tvö vítaskot. Staðan KR 61, Haukar 62. Og þetta skot hjá Pálmari. Geigaði, hann á eitt skot til góða og skorar eitt stig fyrir Haukan, staðan 61-63. Hér sjáum við Einar Bollason, þjálfara Hauka. Það má með sannig segja að Einar sé maðurinn bakið velgengni Hauka í körfuknattleik á þessum vetri og í fyrra. Núna er úrslitaleikurinn heldur áfram og Ívar Webster hrifsar hér boltan til sín frákasti og Haukar bruna fram. Pálmar Sigurðsson skorar 65-61. Haukar hafa náð fjögurra stiga forskoti. Og eitthvað
Kat Jón Sigursson benti dómurum á að væri úrskeiðis. Einhver áhorfandi hefur hent peninginn á völlinn. Það ekki nóg að tauga leikmanna séu fandar til þess ítrasta heldur einnig áhorfanda. Það leitt til þess að vita að þau skulum vera að grýta eins og hlutum inn á völlinn. En hér Jón Sigursson Káringur og Matthías Einarsson og Birgir Mikalsson er skot og sem fyrr er það Webster sem nær frákvæstinu. Ívar Webster hefur verið hreint frábæri þessum leik. Og hér Henning hjá Haukum. Stendur í ströngu. Og Káringar fá boltan. Staðan enn 65-61. 4 stiga munur, Haukum yfir. Káringar hefja sókn. Jón Sigursson. Matthías. Jón aftur. Og Guðni Guðnason. Boltinn beint ofan í 63-65. Og þá kemur Pálmar á fleygiferð. Sendir á Hálfdán og Hálfdán skorar 67-63 fyrir Hauka. Og nú eru tæpar 5 mínútur til leiksloka. Matthías Káringur, Jón Sigursson, Birgir. Og Birgir hittir 65-67, 2 stiga munur. Það getur allt skeð enn í þessum úrslitaleik. Hér nær Jón Sigursson boltanum og sendir fram á Þorstein Gunnarsson. Og það brotið á Þorsteini. Hann fær 2 vítaskot og með því að skora þeim báðum þá getur hann jafna metin. Þeir hafa haft í mörg horn að líta dómarinn í þessum leik, Kristinn Albertsson og Jóhann Dagur Björnsson, en þeir hafa staðið fyrir sínu. Þorsteinn Gunnarsson, nr. 6 hjá KR, fær 2 vítaskot, staðan 65-67, nú 66-67. Þá er að síðara vítaskotið. Og Þorsteinn Gunnarsson jafnar metin 67-67. Og hvað gera Haukar nú? Hálfdán Markússon með körfuskot hittir ekki. Jón Sigursson er boltanum, langa sendingu fram. Þessi sending allt og löng. Nú er að gera að leika yfirvegað. Birgir Guðbjörnsson, yfirstjóri Káringa var að gefa félögum sínum góð ráð. Og Einar Bollarsson, þjálfari Hauka, gerir það einnig. Hann er nú staðinn upp. Ég held að segja bara á leiðin inn á völlinn nú, en það er önnur saga. Hér er Ívar Webster. Og það dæma dómararnir villu á Ívar Webster, sóknarvilla. Og þar var því ekki gild. Staðan enn jöfn 67-67. Káringar komnir í sókn, Jón Sigursson. Matthías. Og hér kom hann inn á boltanum til Birgis. En boltinn út af og það eru Káringar sem eiga innkastið. Jón. Matthías. Reyni körfuskot, brotið á honum og Matthías Einarsson Káringur fær nú 2 vítaskot.
Og nú er mikið í húfi fyrir káringa að Matthías hitti úr báðum skotunum. Hann hittir úr fyrra skotinu. Káringar komnir yfir aftur 68-67. Og Matthías gegar eftir skotið með 69-67. Káringar tvö stig yfir og aðeins þrjár mínútur til leiksloka. Pálmar. Káringar reyna nú að verjast. Haukum. Haukar eiga innkast. En hér verður gera hlé á leiknum. Áhorfendur láta illa eins og sjá má. Hafa rifið leikskrárna þessum leik í tætlur og grýttin á gólfið. Og er leitt að sjá slíkt. Það voru Pálmar fyrir liði Hauka. Henning og Ívar Webster undir körfu Káringa. Eftir leikurinn léttur hjá Ívar Webster, staðan jöfn 69-69. Hann hefur aldeilis farið á kostum í þessum leik, Ívar Webster, landsliðsmiðherrin okkar. Og Hauka. Og hér reyndi Jón Sigurðsson körfuskot, boltinn aftan á spjaldið. Aftur fyrir endamörk og það eru Haukar sem eiga innkastið. 69-69 er staðan. Og tvær mínútur til leiksloka. Ívar Webster enn einu sinni á ferðinni með körfu. 69-71, Haukar hafa tvö stig yfir. Þorsteinn Gunnarsson, þeirni skot hittir ekki, Káringar ná boltanum aftur, Jón, Þorsteinn, Jón aftur, og Þorsteinn, Guðni, Villa á Hauka. Og Guðni Guðnason, það er vítaskot. Hann hittir ekki. Og heldur ekki Birgir Mikkelsson. Og Ívar Webster klófestir knöttinn. Geysilega harður í öllum frákastum, Ívar Webster. Tveggja stiga munur, Haukum í vil. Rúm ein mínúta til leiksloka. Og nú innan við mínútu. Ívar Webster. Henning. Haukar alltaf að nýta þennan tíma vel, þeir hafa 30 sekundur áður en þeir verða að reyna körfuskot og nú er langt liðið á þessu 30 sekundur en hér er Pálmar. Það er boltan aftur og vippar sér í gegnum vörð Káringa og skorar fallega körfu 69-73, 4 stiga munur. Káringar hér í sókn og aðeins hálf mínúta til leiksloka. Káringar þurfa að skora 4 stig á þessum 30 sekundum sem eftir eru en það er Haukar sem ná boltanum. Pálmar og hann missir boltan, það er Guðni Guðnason sem nær honum og hann skorar fyrir Káver 71-73. Og nú er aðeins 12 sekundur til leiksloka. Káringar biðja leik hlé til að ráða ráðum sínum hvernig þeir eigi að fara að þessar síðustu 12 sekundu leiksins og hér ráðu þeir ráðum sínum Haukar Einar Bollarsson fyrrum káringur og gefur mönnum sínum góð ráð og Jón Sigurðsson þarf að vera káringa sömuleiðis hinn megin
það er sjálfsagt nú að fara yfir stígin í þessum leik. Ívar Webster hefur verið atkvæði mikill í liði Hauka, hann hefur skorað 26 stig. Pálmar Sigurðsson hefur gert 17 stig, Kristinn Kristinsson 8 stig, Halldór Markvarsson 1-8 stig, Henning Henningsson 5, Ólafur Rafnsson 5 og Ívar Áskrimsson 4. Nú Birgir Mikalsson er stigahæstur KR-inga. Hann hefur skorað 21 stig, Guðni Guðnason hefur skorað 15 stig, Þorsteinn Gunnarsson 1-15 stig, Jón Sigurðsson 9, Birgir Jóhannsson 5, Matthías Einarsson með 6. Og þá er það síðustu sekundar, Haukar með innkast, Ólafur Rafnsson, boltinn aftur út af. Þau grettu Haukar nokkra sekundur, það er kannski nóg, það er greinlegt að þeir ætla að halda boltanum síðustu sekundar í þessum úrslitaleik og þegar það sjálfsagt, staðan 71-73 og úrslitaleikurinn í bikarkeppni Körfuboltakeppni Sambands Íslands er úti. Haukar unnu sigur á KR-ingum í þessum úrslitaleik með 73 stigum gegn 71.